Қазақ жұрты, біз Талдықорған гуманитарлық техникалық колледжінің ұжымы қазақ поэзиясын әлемдік деңгейге көтерген халқымыздың ұлы ақыны, данышпан кемеңгері, жыр пайғамбары Абай Құнанбаевтың 175 жыл толуына ерекше құрметпен атап өтудеміз. Барлық топтарда тәрбие сағаттары, дөңгелек үстелдер, кітап көрмелері, тағы басқа шаралар ұйымдастырылуда. Әр бір елін жерін сүйген азамат ұлы Абайдай данасына жүрек төрінен орын берері сөзсіз. Әлемдік деңгейде аталып өтіп жатқан Абайдай мерейтойы бізге өлмес мұра, өшпес із. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес, ол бірақ қайта келіп ойнап күлмес. Менімен менікінің айрылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеде бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сияма ойлаңдаршы, өлмейтұғын артында сөз қалдырған. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін шын күлерлік, ер табылса жарайды құлса сықпат. Кемді күн қызық дәурен тату өткіз, жетпесе біріңдікін бірің жеткіз. Күншілдіксіз тату бол шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естен кеткіз. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылың екі жақтап. Қайғы келсе қарсы тұр құлай берме, қызық келсе қызықпа оңға керме. Жүрегіңе сүңгі де түбіне көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Талдықорған өнеркәсіптік индустрия және жаңа технологиялар колледжіне, Текелі кәсіптік колледжіне, Талдықорған білім гуманитарлық колледжіне жол!